Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech mol nees eng Kéier eppes aus der Bibel vir. Bibel fir Lëtzebuerg, dat ass d'Internetsäit bfl.lu. An hei hutt der d'Neit Testament op Lëtzebuergesch is now available an do kënnt der Äerch och en Extrait ukucken. An dat maache mer elo. Wéi geet dat scho méi? Do, voilà, dat ass den Extrait, dat ass en PDF-Dokument. Dat ass op Lëtzebuergesch iwwersat ginn vun dem Grupp bfl.lu. An dës Kéier liesen ech Iech awer net nëmmen de lëtzebuergeschen Text vir, mee och déi franséisch Iwwersetzung, déi hunn ech hei fonnt op theobüll.org. Jo, dat gesäit dann esou aus. Bibeliwwersetzung, maan ech méi grouss. Okay. Vergläicht d'Texter. Ech nach méi. Sou. Nach méi grouss. Ja, da, da geet et net méi op. Sou geet et awer. Nee, sou geet et och schonn net op. Ech muss mis méi kleng maachen. Sou, da sinn d'Zeilen d'selwecht. Der kënnt souwisou alles noliesen. Also, de Jesus gëtt vum Däiwel op d'Prouf gestallt, Jésus tenté au désert. Duerno gouf de Jesus vum Geescht an d'Wüüst geféiert, fir do vum Däiwel op d'Prouf gestallt ze ginn. Jésus est conduit au désert par l'Esprit Saint pour être mis à l'épreuve par le démon. Nodeems hie 40 Deeg a 40 Nuechte gefaascht hat, hat hien Honger. Au bout de 40 jours et 40 nuits sans manger et sans boire, il a faim. Dat ass bëssen anescht. Hat hien Honger, dat ass il avait faim. Bon. Dunn ass de Verféierer bei hie komm a sot, Le tentateur s'approche et lui dit, ah, dat ass och am Présent, donc hei ass d'Vergaangenheet, Il s'est approché de lui, Wann s du de Jong vu Gott bass, da so zu dëse Steng, datt si zu Brout solle ginn. Si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. De Jesus huet geäntwert, Et steet geschriwwen, De Mënsch lieft net eleng vum Brout, mee vu jidder Wuert, dat aus dem Mond vu Gott kënnt. Mais Jésus répond, Il est écrit, Ce n'est pas seulement de pain que l'homme doit vivre, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Dunn huet den Däiwel hien an d'helleg Stad geféiert an huet hien op den héchste Punkt vun der Mauer vum Tempel gestallt. Alors le démon l'emmène à Jérusalem, le place au sommet du temple et lui dit, Wann s du de Jong vu Gott bass, da gehei dech erof, sot hien zu him, et steet jo geschriwwen, Wéinst denger befeelt hie sengen Engelen, si droen dech op hiren Hänn, fir datt s du däi Fouss net un engem Stee stéiss. Si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, Il donnera pour toi des ordres à ses anges, et ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Et steet awer och geschriwwen, Stell den Här, däi Gott, net op d'Prouf, huet de Jesus him geäntwert. Jésus lui déclare, Il est encore écrit, Tu ne mettras pas à l'épreuve le Seigneur ton Dieu. Dunn huet den Däiwel de Jesus op den héije Bierg geféiert an huet him d'Kinnekräicher vun der ganzer Welt an hir Herrlechkeet gewisen. Le démon l'emmène ensuite sur une très haute montagne et lui fait voir tous les royaumes du monde. Il lui dit. All dat hei ginn ech dir, wann s du dech viru mir vernäips a mech ubiets, sot den Däiwel zu him. Tout cela, je te le donnerai, si tu te prosternes pour m'adorer. Alors Jésus lui dit, Géi fort vu mir, Satan, huet de Jesus him geäntwert, et steet nämlech geschriwwen, Biet den Här, däi Gott, un an déng eleng him. Arrière Satan, car il est écrit, Ce c'est devant le Seigneur ton Dieu que tu te prosterneras, et c'est lui seul que tu adoreras. Dorops hin huet den Däiwel hie verlooss, an Engele koumen an hunn dem Jesus gedéngt. Alors le démon le quitte, tandis que des anges s'approchent de Jésus et le servent. Évangile selon saint Matthieu, chapitre 4, versets 1 à 11, an an der Lëtzebuerger Versioun do steet Marc 1, 12 bis 13, Luc 4, 1 bis 13. Bon, là je m'y connais pas du tout, euh, je sais pas, je veux pas m'exprimer qui, qui est dans quel chapitre, mais j'ai trouvé ces deux traductions, le luxembourgeois et le français, je les ai comparés et je trouve que c'est un exercice très intéressant. Il y a très peu de textes luxembourgeois avec des traductions françaises. Le seul problème, c'est effectivement, ici, c'est au présent. Alors Jésus lui dit, euh, euh, huet de Jesus him geäntwert, ça c'est au passé composé. Ici, c'est au présent. Mais à part ça, hein, pourquoi pas? Si vous avez d'autres textes, euh, n'hésitez pas à me les envoyer. Wann Dir nach aner Texter kennt, hein, mat, äh, also op Lëtzebuergesch mat franséischer Iwwersetzung, Dir kënnt mer se gäre schécken. Voilà, ech hoffen, ech hunn näischt vergiess. Hei ënnen sinn nach eng Kéier déi Linken, Bibel fir Lëtzebuerg an theobüll.org. An ech maachen och elo keng Sue mat dësem Text oder dësem Video. Voilà, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.